Bacha hari ja la aro ekta report te Monday din te 14 year mota bacha ekta Mithun Das koi kena phujur 7:30 AM nishna te tai la ghor Virazoma Chumoukedima pra school te ja laga ghor te wapas aya nai koise. Bacha toh Singrijan Government Middle School te pure koise. Aro bacha laga family members khan pra school ke huda hudi kuria homoi bacha toh school te ahi nai koi kena khobor paise koise. Jaga alag alag te jai kena huda hudi kuria homoi bacha toh last Shokhuvi railway station te dikhi se koi kena khobor paise. Etia details sabo. Kisa ekta de, this Monday aro Virazuma Chumoukedima pra ekta 14 years old laga bacha harishe koi kena moikhan khobor paishe. Aro yate tai laga family members khan, ama aro uncle khan ahi kena etu bacha ke bisari bole, madad kuri bole, ami khan ke madad mangi bole ahi kena ase. To tai khan ke etu laga opor de kinika harishe, etu laga opor de aro moikhan detail pra jani bole tai khan ke khota kuribo. Bacha tu kiman, naam ki ase, kiman sal ase, etu khan sob ami khan ke koi dibo. Mithun Das ase. Aro phujur 7 baji adha te ulaise. School jabole. School jabole. 7 baji adha te school jabo koi kene ulaise. To school ja to etu bacha to piche te moikhan najane, etu khan to school te jaise koi kene moikhan to mon chinta nai, aram para bohi ase. Tate para sir khan ke hudise, taikhan la sir khan ke jai kene Monday din te class loa nai tai, aha nai. Ami khan school te aha nai de. Monday te missing korise tai school to. Ena koise taikhan sir to. To taikhan sir ena koa piche te ami khan to hari jaise, kali parai jani ase khobor to. Khobor kali para jani kene ami khan bisarise. To tate para ami khan manu logote hunise Shokhuvi railway station. Tate huni kene tate polaise, tate jai kene huda to hotel te bhat bi khaise koise. Bhat khai kene 50 taka loise. Bhat laga dam tu 60 rupees thakise, hoile bi 50 loise. 50 loi kene hotel wala to chutu bacha dikhi kene 50 loise. To second time te to takhan bi rakhi dibo koise, ami khan ke number bi rakhise, photo khan bi rakhise. Etia to tate para enika hoi kene ami khan etia bi bisari ase. Tate police station bi jai kene ami khan complaint khan pura likhise. Ena korise, police khan bi modot kuribo, etu koise ami khan ke. To etu para apni khan logote bi modot mangi bole aha laga. To apni khan, apni koa nishina Monday din te harishe koishe hoile bi apni khan kali para hi bisaria start hoishe na, kene ase? To Monday din te tai ghor wapas ahya na tu na, to etu din para kile apni khan alarm hua nai? Etu din para tai to dusra manu mobile ekta para Shokhuvi para phone korise tai baba ke, "Uncle la ghor te bohi jabo de, ami to baba, ami baba kote ase apni?" "Nai, moi to ephale gari te ase, Chumu phale ase," tai baba to ena koise. To ena koa piche te tai to bacha ke hudise, "Toi kote ase?" "Ami to uncle khan la ghor te bohi jabo, kali morning te ahi jabo." To tai naha para tai baba to ami khan ke phone kori kene hudi ase. To acha, tai Monday te baba ke call korishe. Monday din te tai, Monday din te baba ke call korishe. Acha, to utu piche tai uncle laga ghor bohi ase koa to utu laga uncle ke bi eku huda hudi khan korishe na nai? Huda hudi kora nai, tai baba to uncle logote bohi ase kene mon chinta na thaki kene eku huda hudi tai baba to kora nai. Tai baba bi kam jaise, kam para ahise, piche te huda hudi aro eku kora nai. To morning te hudise. Monday piche te Tuesday hoi. Tuesday din te morning te hudi ase 8 baji time te tai baba to, "Ha, etu bacha to aha nai. Nai, ami ghor te boha nai. Ami to tai la nijor uncle ase. Hoile bi nai, etu bacha boha nai." Tate para ami khan jani ase, etu bacha to nai, kote haraise koi kene ami khan kali bi din bhor bisarise. Aji bi bisari ase. Napa hoi jaise, etue ase. To ama ke hudibo, alag time te bi tai enika school jai kena deri wapas ahe, enika laga kisa khan bi ase na nai, na kinika bacha ekta ase tai? Class khotom hoile ahi jai, 1 baji, 2 baji te ahi jai, tai to. Enekai ase. Etu bhal bacha ase, khota mana laga bacha na? Hoi, bhal bacha ase, kotha mani thake. Juntu koi etu korile, kile ulaise etu to najane ghor pora moikhan bi. Jhagra jhagra eku hua nai. Tai jote thakile bi phone kuribo pare, number jane, to etu nokore. Sob jani ase. Aro etia mara bi nai ghor pora ami khan. Marise kole ekta kotha, mara bi nai, gali bi kora nai, nohole etu kam kuribi, etu kuribi, ghor te bi eku kam nai. Etue ase, khali ekta duita guru suru pani khilabo, etue ase. Aru nohole kam khan kuribi, etu kuribi, etu kuribi, kam jabi, etu khan bi koa nai. To etu bacha to keneka hoi kene ena ghor pora olai kene jai jaise, etue mon dukh. Moikhan to etu pora napa pora na. mon bikhai kene bohi ase. Acha, to apni khan latest information, sabse deri information pa to Shokhuvi te tai ke railway station phane bhat khai thakishe, etu laga etu last khobor pai kena ase na apni khan? Acha, to etu time te bi tai ki lagai na thakishe kuishe, to manu khan bi apni khan koa la hisab te to tai Monday din te 7 baje adha te school te ulaishe, to uniform lagai na thakibo, ulai time te to, utu time te uniform te lagai na thakishe na ki kuishe, utu Shokhuvi te tate tai ke dikhia manu khan para bi? Thakishe kuishe uniform lal thakishe. Aru piche bhat khai kena aise kuishe aru ekbar. To etu piche alak kala lagaise kuishe, kala aru boga. Acha, to kapra bi change kurina tai ke Shokhuvi te dikhibole paishe. To tate dikhia manu khan para ki kuishe, tai ekla thakishe kuishe na alak manu khan bi tai logote bacha nohoile dangor manu khan kun bi thakishe eneka eku kuishe na nai apni khan ke? Kun bi etu koa nai, eklai thakishe kuishe tai tu. Ekla thakishe. To tai utu din ola time te apni laga hat para bi poisa khan lui kena olaishe na nai na kina? Poisa tu 1 taka bi ola nai. Poisa chua bi nai. 10 taka mangise ama, moi mithai khabo dibi. To moi logote thaka nai, diya nai. Aru apni khan bi FIR file kurishe kuishe to FIR bi kuntu jaga te file kurishe na apni khan? Subima Police Station hoi. To apni khan bi bacha ke bisaribole karne, of course, viewers khan etu sabo, to tahan ke ki kobole mon jabo apni khan bi? Paise koile to jun hoile bi, paise koile to moikhan ke khobor dise koile bhal ase. Moikhan to number bi di kene thakibo. Paise koile etu piche moikhan to jai kene anibo, kote hoile bi moikhan ke khali khobor dise koile hoise. Moikhan to uthai kene anibo bisari kene. Kiman dur hoile bi jabo moikhan to. Aru ama hoile bi moikhan ketiaba to bacha khan hoile bi, etu apni etia moikhan etia etu video te dhali dishe koile to bacha bi sai thakibo pare, nohoile dikhibo pare. To apni bi apni la bacha ke eku kobole mon jabo na nai? Tai ke to ghor te ahibole matibo. Ghor te ahibole matibo. Tai to kile tai ke to mara bi nai, eku bi kora nai. Tai ki mon dukh para ulai jaise, iman bhal para, ketia bi chutu para dangor korise, ketia bi gali bi kora nai, mara bi nai. To etu to bacha bhal para ghor te ahi jaile bhal ase. Moikhan to tai laga ama hobi, uncle hobi, tai laga nani khan hobi, sob manu mon bikhai kene bohi ase. Matibo na, sob manu. Iman chinta kore, tai phone bi nokore. Tai ama baba bi iman kandi ase. To etu bacha to aise koile bhal ase. Thik ase, thank you so much. Apni khan ke moikhan bi moikhan pare tak viewers khan bi tahan pare tak dikhishe koile apni khan ke information di dibo. To thank you so much. Etia koa nishina bacha Virazuma pra Monday din te school te olaishe koi kena moikhan aro tai etu piche te Shokhuvi railway station te tai ke dikhishe koishe, hoile etu piche te eku information nai koishe. Etia to moikhan ki karne enia olai dishe eku ascertain khan to kuribole naparibo. Tahan FIR bi file kurina, police khan ke file kurina ase koishe, aro police khan bi tahan laga search operation khan to jaldi start kuribo. Aro moikhan khali viewers khan ke etu ekta modot mangibole mon jabo. Jadu moikhan piche te screen te bacha laga photo bi moikhan dhali dibo. Hoile bi etu bacha dikhishe koile moikhan number dia laga te call kuri kena tai ke moikhan ke inform kuri dibi. I mean, parents khan ke inform kuri dibi koi kena moikhan etu janai dibole mon jabo. Etia karne mane hobo, moi Atu Jamir with camera person Joy for Hornbill TV.